This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Amalawi tati tikupasireni breaking news masanano monga makhala mwamvera masiku amenewa kunena kuti mwenye wina ku house number 104 kumudi anamenya Malawi ndipo amapanga nkhanza Malawi ndipo chidawakomera polisi kumomanga munthu ameneyi ndipo dzuloli adakaonekera ku khoti kulimbi kumene anamukana belo komanso khoti nkulamula kunena kuti mulandu uzapitirira lachisanu. Tafuna tikuuzeni a Malawi kunena kuti zomvetsa chisoni pa nkhani imeneyi mwenye ameneyi tikunena pano ndi mfulu watuluka ali ku nyumba kwake ndipo ana amene anamenyedwa anayitanidwanso ku polisi kukaopsezedwa ndipo ndi zomvetsa chisoni tikamakuuzani kunena kuti kuno ku dziko la Malawi chilungamo kulibe. Tikunena nkhani ngati zimenezi mwenye amene wachita kuoneseratu video ikuyenda pa social media opanga nkhanza akuamenya anthu kuagonesa mukhola la mbuzi zachigodola ngakhale olowa agriculture sanapite kukaona condition ya ziweto zimenezi koma ngakhale akhoti atalamula kuti mulandu upitirire mawa lachisanu. Tikunena pano munthu ameneyi ndi mfulu ati apereka chifukwa chonena kuti munthu ameneyi akuyenera kuti akagawe ziweto akagawe nyama ndiye atuluke pa belo. Akanakhala kuti zimenezi wapanga ni munthu osauka inu ndi ine ndiye kuti tili mkati ndipo tili kuchichiri andingakhale kuti boma kapena khoti linalamula kuti munthu amene apite kulimandi kuchichiri apolisi anaganiza zokamusunga munthu iyi kulimbi kumuyembekezera kuti kunja kukhale bata ndipo watuluka pa belo. Tikunena pano ali kunyumba kwake. System yathu ndiyovunda kwambiri, system yathu sili bwino. Tikamanena kuti Malawi sazasintha khulupirirani a Malawi sikuti timangonena ayi. Mwenye amene ndi opanga nkhanza amene amathira ngakhale antchito ake penti amene amawathamangisa anthu usiku pakati pa usiku ndikumaamenya amene ali ndi mfuti ziwiri mwenye amene tikunena pano ndi mfulu watuluka ndipo ana aja ngakhale amalira wina uja ngakhale anakomoka anayitanidwanso lero kuti akathese mulandu ndipo anawo aopsezedwa ndipo tikunena pano chabwino palibe. Pa DC desk masanano kukupasirani breaking news. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Umangoziwiratu kunena kuti wina wache pena pake waja ndalama ndipo akunka kwawo akusangalala.